Arkanor musolman olla, Arkan bála né Keneda bála? Mato. Arkan bála né Ostréliya bála? Arkan bála né Turki bála? Hon bála? Arkanor bagattú át dúaibolla beci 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 horra bada óiya neille. Inor fisá no foriyó, Allah faloiya hoi diyanor uore otol táko, no loijjó, no loijjó. Buzá faijjí né no? Ó batta, horra batta lalsi gorí gorí tui uñjjar tole goilló de, ar honó kosúri nái. Tui zodi horra batta lalsi no goittí buli, tottú hoçé gola no foittó? Uñjjat gola no foittó. Yá horra batta lalsi gorí uñjjar tole goillós, kintu añár átot aiccós. Hotom bade dor tole zabi, dor tolottú hotom bade horiyat zabi, horiyattú hotom bade feçot zabi, feçottú hotom bade batrumot zabi. Thík né bethík? Há? Bái o dustó, battar zindigi zen horra bate madar gorí felaiyé, hótom gorí felaiyé, thík né bethík? Mato na ze, no buzó bálla bái? Battar zindigire hótom goijjé kiyé? Mato? Ó Rohingya musolman, biccor musolman, añáráre faloiya hon? Allah faloiya hoi dinte. Duniyar maze ehón añáráre battar zindigire zen horra bad diyóre hótom goijjé. Arkanor musolmanore horra bad diyóre imanottú hótom goittó saádde ducmon ól. Duniyar maze beci neeler né hom neeler? Añí eddur hoiyum de, oná buijjó né no? Bái, uá goríbo na? Há? Horra bad diyóre uñjjar tole golai felaitó saádde báiyain, buzí no farór bálla. Saiyó, uñjjar tole golile zibon hótom né náki azad? Mato? Hótom. Battolla horé ges bála né náki uñjja bála? Há? Battolla angasor baha bála né uñjja bála? Mato na ze? Há? Battolla angasor baha bála né náki uñjja bála? Há? Arkanor musolman olla, Arkan bála né Keneda bála? Mato. Arkan bála né Ostréliya bála? Arkan bála né Turki bála? Hon bála? Arkanor bagattú át dúaibolla beci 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 horra bad diyóre neille. Inor fisá no foriyó, Allah faloiya hoi diyanor uore otol táko, no loijjó, no loijjó. Buzá faijjí né no? Yíanottú no lora foribó. Allah sailé. امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ عزت والے بھی مست میں پندارا بھی ہے۔ ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سکڑوں ایک تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Dhaktor Ikbal rahmatullah alaih formadde, Allah, duniyar maze añára musolman ól bade tor nobir ummot ól duniyar maze aró beci asé. Kafer, mucrek, yahud, nasara, munafek, mucrek, zedún beiman ól duniyar maze asé, uno añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot one. Amate ba. Ítara lagó nobi aiccé né ki sira? Beiman ól asé de un bekkúnor nobi ó honnúa? Ó bazi ókkol no matiba. Beiman ól asé de ítarar nobi yó ódode Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. 101 bale hoódde, Allah, añára musolman ól baade tor nobir ummot ól duniyair maze aró beci asé. Ítarar bútore salak ó asé, sotur ó asé, bekuf ó asé, nicakúr ó, modkúr ó, miras sur, wokfo sur, jonnot jahannamore biccác no goróiya manúic duniyair maze beci asé né hom asé? Mató na bái? Beci no. سیکڑوں ہے کہ تیری نام سے بیزار بھی ہے۔ Allah, duniyair maze cóta-cóti laka-laki manúic eén asé de zune tui Allar nam boille dua tarattú gom no lage. Allar nam fúinle gom lage de manúic beci né duniyait, náki Allar nam fúinle gom no lage de manúic beci? Buzí no faro Allah bái. Allar nam dóile gom no lage de manúic beci no né duniyait? Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allah, dhaktor Ekbal hoódde, Allah, duniyair maze eén manúic ól asé, zunottú tui Allar nam fúinle gom no lage. Nam fúinle gom no lage no. Ítara beiman ól ziín asé, iíne Allah asé hoó né nái hoó? No mato kiyólla? Ze? Ítara Allah nái hoó de be. Iín bel uçédde uçát táibo de. Manúic morer din eilla more de. Eçé Allah hoó, eén hoó. Nauzubillahi min zalik. Tará Allah nái hoór bóli Allah asé né? No mato kiyólla? Asé né? Ekká beci mata foribó de. Beiman óle Allah nái hoór bóli Allah asé né? Nái? Dahó sai. Allah dahá za né? Mato? Dahá no zar bóli asé né? Ze? Iya, iya. Añára wazot aiccí de, foran asé de wazot aái faijjí de. En no ze? Foran nái de ítara wazot aái faijjé né? No mate. Kiyá? Hoborstanot asé de ítara wazot aái faijjé né? Ki nái de aái no fare de? Ki nái de? Tóile añára aái faijjí de ki asé de? Ze foran loi wazot aiccó, foran nam dahó sai. Dahó na. Asé né? Foran asé né? Dahó sai. Dahái no fare. Bái o dustó, zeilla foran asé dahá no za, Allah yó asé dahá no za. Hoó de huzur, foran asé dahá no gile yó, foran asé de yíanor document asé, forman asé, attó atta asé. Ki? Foran asé de manúic uno añçi fare. Foran asé de manúic unor sinare andu sibi dóille duppur duppur gore, cira sibi dóille lore, sul tanile duppar buli hoó, iín hone hoó de? No mato. Mori giyé de manúic ibá sul tanile, "Ó baadi, añí duppai de," hoibo né? Kiyá? Ki nái de? Tóile foran asé de manúic ólore sul tanile duppar hoó de yíane ki asé de yíanor forman? Eé? Huzur, foran loi Allah loi mesal dilam. Foran asé dahá no za, Allah yó asé dahá no za hoila. Añára de foran dahá no gile yó, foran asé de yíanor forman dahái faillám. Ó moloi sáb, Allah asé de yíanor ekkána forman dahá zai. Allah asé de yíanor forman asé né? Nai? Asé né? Allah asé de yíanor forman ki? إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Sultanile ki asé de yián hoi fare? Mató na ze? Sira sibi dile ki asé de yián hoi fare? Allah formadde, banda, asman sa sai. Zeilla sultaniyore foran asé de yián hoi faijjós, asman saiyore hon asé de yián hoi fariba? آسمان بنانے والا کون ہے؟ امریکہ ہے، رشیا ہے، فرانس ہے، برٹش ہے، چائنا ہے، کون ہے؟ Hé? E mosóit tán hone banaiye? Mosóit? Mosóit yián hone bainde? Mestiriye kúñça diye né? Mató na? Banda, asman dehó de yiánor maze kúñça asé né? Thuni asé né? Feliyar asé né? No mató ká? بغير عمد ترونها. نگہ کن بر گنبد در نگر، کہ سقفش بود بے ستون استوار. Ze Allah asmanore thuni sára kaim raikké, اسی کا نام ہے اللہ. Ibar nam hon? Bangladecót nai diri thuni, India asé né? No mate. Haiderabad, Jommut to aiccé de manúic beci asé eriya. India asé né thuni? Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Dubai, Qatar, Oman, Yemen, Saudi Arab, Syria, Filistin, Misir, Turki, zeçé zaiba zo, asé né thuni? Ettór asmanore thuni sára kaim rakóiya hon? کون ہے؟ اللہ ہے. Abar só, en cúndor gorí thails diyóre baindé de mosóit, dine hobar kuñsa foré? Ze fañs ottór maze fañs bar kuñsaileyó imam sábore mutolli aiyóre gail de. Imam sáb ze ki gorór, mosóidor sáta ká? Nohó? Allar banda, Rosulor ummot, duniyair górore fañs bar kuñsaileyó sátar. Dehó de asman yiánore kuñsai dibálla mamma tará gil né? Mató na. Dadi tará, dhomma tará, dhomma, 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 dhomma. Git asé né onekkán? Há? Bái o dustó ar buzurgó, عجیب ہے یہی ماں رسن نشو، ہمیشہ مصفا ہے بہ رخ ترو. Ze Allah asmanore kuñsa sára saf raái fare, اس کا نام کون ہے؟ اللہ ہے. إن في خلق السماوات والأرض. E zomin yián hone banaiye? Mató na bái. Zomin zodi bondaye banaito, ere edún gari solaito dito na? Mató na ze. Há? تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمیں بنائی، کیا سماں بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش کی، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا. Asman banoiya hon, zomin banoiya hon. واختلاف الليل والنهار. Cítkale rait dhoóñr né din dhoóñr? Mato? Goromale din dhoóñr né rait dhoóñr? Ze? Tamam duniyair añáji nenge supar takot ola raza kuala de ze duniyair maze fañssúa raza asé, hoó raza asé? Hoón dec? Mato na? Amerika, Racia, Frans, British, Caina, hoón dec? E fañssúa decor raza ól beggúnore mili cítkal raitoré ekká cóñço gorí dito hoó sai. Faribó né? Eé? Gorom halor dinoré ekkána cóñço gorí dito hoó sai. Faribó né? Raite de dinoré dhoóñr cóñço goróiya hon? Eé? Bilai din aiyé rait zar, rait aiyé din zar, بدلنے والا کون ہے؟ Allah asé né? Mato na? Asé né? Bái ó. Allaré dahá no za duniyait. Kiyólla dahá no za de hoó na ze? Allaré sai faijjum de thaim aibó né incállah? No aibó? Fualla buane de dua. Aib no goijjó. Ze bouwore mohór no de, neká no gore, íbar loi mil milap gorí fare né? No mate ó. Fare né? Suri sari gorí sai fare. Dahái no fare. Bou zalla zibá aner, íbare suri sari gorí ki gorí fare? Sai fare. Dahái no mate. No fare. Dahái no fare, sai fare. Yá añárar decór maze bou ane de, ede bou dahá de né naki saá de? Buzí no faro Allah. Bou dahá de né saá de? Dahá de. Dahón nai jaiz nai, soón nai jaiz asé. Hone saibó de? Hone saibó de? Zamaiye zibálla nizar íba saibó de. Yá añárar decót saá de hone? Dular bonai. Ki saá de? Dular bonai saá de bou. Dular bonalla nibo de né bou, naki dulalla nibo de? Te dula ina saibó, iya bonar ikká dahár. Lamba ói zaibo hotá tók, thaim beci giyói, añí onorare yián hoiddé. Zeilla zalla bou zibá nizar íbar mohór no dite, neká no goitté, ítalla zeén bou íba halal no. Duniyar musolman ókkole nomaz fori de, ruza rakí de, zakat di de, hoj gorí de. Mace tin din, saptahe dui gosto, ruzana dui talim, beci bare sob buzari. 15 minit mocuwara, zebor misuwak, matar tufi, kualor soida, zaimor dari. Beiman ókkolor mukabelar maze zuddo gora, jihad gora, in bekkún añí edde one mohór zu gorí de. Ki zu gorí de bái? Mohór zu gorí de Allaré saibálla. Haré saibálla? In bekkún zu gorí bade mohór zu gorí. Tiañ foicá tuli de. Bou loi bái ó dustó ar buzurgó. Cúnar ufa maiyafuaré gosái di, imam sáb aní neká diyóre. Miya bibi dolo de, bazarot né naki rumot? De? Hoçé? Musolmanor maiyafua morotfua Allar gulami gorí bade. Zeilla maiyafuaré mohór dile maiyafua razi ó. Banda, Allar zate pak razi dilla amol ze tome banda gorí faribá. Banda, duniya yíanottú mori bade Allaré razi gorí giyé yíanolla banda jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Mato na ze. Jonnotot gile jonnotor naz o nemot ól bekkín Allaye bondare dibo. Kintu Aijjó bonda Allah, Allah aijjó bonda loi dehá no goré. Bái o dustó, jonnotor nazo nemot ól beggín fai baade Allaye Allar bonda ólore Hotiratul Kudus hoi ekkán zaga asé jonnotot. Yíanor maze jonnotot giyé de manúic ól bekkúnore Allah eilla dola gorí. Allah de bondar maze forda táibo. Fordar ekúle bonda, ókule Allah. Fordattú tái Allaye hoibó de, ó jonnot aiccí de manúic ól, tuáñrattú zedikkín lagir bekkín faiyó né? Tuáñra razi ói giyó goi né? Añára hoiyúm de bóle, ettot Allah, añára keéne razi no óiyum? وما لنا لا نرضى يا ربنا وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك. Allah, añára keéne razi no óiyum? One añáráre eén eén jinis ókkol diyó ziín onor mohóluk ólor bútottu, onor bonda ólor bútottu honíkkare no do de, héilla barik barik nemot ókkol Allah one añáráre diyó, iín loi añára keéne razi no óiyum? Eén hoilé Allah hoibó de bóle, yáttu baré ekkán barik nemot tuáñráre aññí diyum na? Bonda óle hoibó de, Allah, yáttu bari barik nemot ki? Eén hoónor fúañti fúañti Allah de bonda ólor maze de ekkán ki asé hoiyé? Fordar gán, فيرفع الحجاب. Allah de bonda ólor maze de forda asé, forda gán tuli félaibo. Forictá óle zetté fordar hot tuli félaibo. فينظرون إلى وجه ربهم. Ettór maze bondaye Allar zate pakore eilla dekíbo. Mainno goríba de, ya onora añáre dekón né? Aññí onorare dekír né? Héndilla bondaye Allare miyana cáñ cáñ dekíbo, amne samne dekíbo. Allar zate pak ekka ekka cúndor né beci cúndor? Mató na ze. Kemtur morot hoicca uggwá Kutú Alom bazarot giyé de, Modúbat boibálla uggwá naijjololla. Íte naijjolor duanoré dur zaibar age halamikká gari ekkánottu maiyafua uggwá laimmé de, edicá no. Íba cári hodin findé de, findíyo bekkín daháiyo zar. Íte íba dekí fool ói giyói. Naijjololla giyé de, dimolla giyé de, ín foórai félaiye íte. Íba zikká zar ikká zaite zaite bel goillé ói. Bel goillé mottor zibá hala gari laicíl, íba gari yián loi uttor mikká giyói re. E zadde añdár ói giyói. Manúic uggwá ine bazarot duan bekkín bon gorí félaiye. Fuañijja udun lot táiye. E ki uçá, tui eçé eto raite keén goró? Hoó de bade aññí aiccílam de naijjololla ni. Eçé cári finda uggwá dekí odin addu foórai giyói diya. Bái o dustó, cári finda maiyafua dekí de íba. Ze maiyafua dekí íbar nakottú cín aiyé né? No mató ká. Sókottú ketur aiyé né? Galottú lettú aiyé né? Hanottú hóir aiyé né? Mató na. Pesaraf goré né? Faihána goré né? Matá tuné né? No maté ba. No? Gúm za né? Só. No matiba? Gúm za né? Bát há né? Ze? Háiz né? Nefas né? Ze? Háiz wala, nefas wala, ketur wala, cín wala, lettú wala, hóir wala, pesaraf wala, faihána wala, uggwá maiyafuare dekíyore naijjolor hotá foórai félaiye de óile. Ó Allar banda, Rosulor ummot, ze Allar uore aññí edde one iman ainní, al iyazu billah, Allattú faihána asé né? Ketur asé né? Ze? Allah zate pak ekka ekka cúndor né beci cúndor? Forda tuli felanor fore bonda Allare dekár fúañti fúañti cariola maiyafua dekí zen kiyór hotá foórai felaiyé? Namate wa. Allare dekonor fúañti fúañti duniya fán fán, doccán doccán jonnot, háit mail háit mail bilding, córabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar, húre gilmanor beggín bonda foórai felaibó, foórai felaibó. Beggín ki zaibói? Namate wa. Allare dekí bonda sóidat foribó. Ki fori zaibói de? Sóidat fori giyói. Sáta giyói. Ede añárar jonnotor maze añárar húr ókkol asé né? Namate wa. Ítara añára lottar né? Namato ká? Ar hotodin namati táiba bazi? Ítara añárar, uda añár gune lon no far de náki onorar gune lon no far? Bekkúne lon no far de né? Ítara húr óle zar zar bilding ottú tete neeliyóre, afosor maze bekkún dol óiyore hoibó de, "Obu, tuáñr dulabái hoçé?" Ebe hoibó de, "Hóde añár dulabái hoçé giyé de hoi no fari. Hóde añár bái hoçé giyé hoi no fari." Eilla eilla bekkúne nizor nizor dula ólore dekér né no dekér? Húr óle, waz hoó keén duka? Húr óle nizor dula ólore dekér né? Dekér? Lottar né? Dekér né? Dekér né? No dekér, lot no far. Lot no faiyóre tará bekkúne mili Allare zai asna keén cók goríbo. Allare zai beci norom sorom gorí foriyad goríbo. Allah, añára ki naformani goillám? Bout din leti ódde añárar dula ólore añára no dekír. Allah, añára onor naformani goijjí de óile, Allah, añárar naformanir one maf gorí di, añárar dula ólore ekkene gorí añárar loi dehá goró na, mulakat gorai do na, añárar jonnot ólor maze tarare ekka foóñsai do na. Hone hoibó de? Namate wa. Hone? Húr ókkole. Allah zate pake jonnotor húr ólor foriyadore kobul gorí, Allaye bonda ólore hoibó, "Yá añára hoçé?" Allare saá maze ki forat? Enge forai bolo bái, ki forat? Allare saá maze sóidat fori di bonda ólore Allah hoibó, "Ó mor bonda ól, tuáñra ekkene gorí sóidattú matá tuló sai." Añára matá tuli Allare sai roiyum. Allah hoibó de, "Tuáñra e more saá maze ho bosór óiye?" Añára hoiyum de, "Allah, aijjó 5 minit no falla, 10 minit no falla. Allah, onore saibolla aró azzular, aró ekka saitam, aró saitam." Allah hoibó de, "Ó mor bonda ól, tuáñra aziya more saá maze furus saf 8 lak bosór guzori giyé goi, alhamdulillah." Ho bosór? Mato? 8 lak bosór sai bade yó tuáñrattú azzu no furai, mon no furai. Tuáñralla, tuáñrar húr óle bisar diyé. Tuáñra zar zar górot tete zogói, zar zar jonnotot tete zogói. Etún añára Allare hoiyum de, "Allah, añára jonnotot no zaiyum, onore saá tákiyum de." Allah hoibó de, "Bonda, ói no fare, tuáñralla tuáñrar húr óle bisar diyé. Tuáñrattú zar zar górot, zar zar jonnotot tattú tattú zagói foribó, zogói, zogói. Kintu e hotá monot raikkó, أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Ó jonnotot aiccó de manúic ókkol, aijja lóti añí tuáñrallá razi ói giyói. Ar zibonor maze tuáñrallá naraz no óiyum, alhamdulillah. Fottí sáptahe ekbar ekbar cúkkurbar din tuáñra mor loi deká gorí faribá, deká gorí faribá. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allare sai faijjum de uggwá din aibo né no aibo? Mato? Allah añárare Allare sai fari de endilla amol gorí duniyaittú zaibolla toufik ata formok. Ki hoitó somodde bái o, duniyar beiman ókkole Allah nai hoór bóli asé né? Há? Allah asé. Allah asé, asé onor. Duniyar tamam 18,000, 80,000, 40,000 mohlukat ól biyakkúnore faida goróya hon? Allah. Há? Tamam duniyar mohlukat ól biyakkúnore faloiya hon? Allah. Há? Añára rifuzi ól así de ínore faloiya hon? Gerami así de ínore faloiya hon? Razare faloiya hon? Rarire faloiya hon? Durire faloiya hon? Hon bái? Bái o dustó ar buzurgó. Ó bái, Hozorot Musa alaihis salatu wassalam lamba góthona iín no hoiyum añí onoráre. Feruinnar inti daiyóre Cuaib alaihissalamor ere zai 10 bosór sóol sorai. Ho bosór? 10 bosór sóol sorai. Cuaib alaihissalamor zerfua Sofura alaihassalam. Cuaib alaihissalamor zerfua Sofura hoódde maiyafua ibáre Cuaib alaihissálame Musa alaihissalam loi neká gorai di. Bout din foijjonto ór górot táki. Cuaib alaihissalam hoódde, "Ó Musa, tor bibi loi tui loi tor bore decót zais." Cóhore Modiyanottú aái zargói nizor decót. Ebar somajé Musa alaihissalamore Cuaib alaihissalame uggúa laçí diyé, hodún sóol diyé. Sóol loi de nizor bibi loi aái zargói. Aite aite hoddúr aiyónor fore raito andár ói giyói. Hétunor maze nizor bibittú baiccá óibolla obosta cúru óiye. Bibi baiccá óibar somot hámaká maiyafuaindottú ki lage? Mató na. Musa alaihissalame cuñça no há, sóol ói nai. Musa alaihissalame deké de illa dure óin dahá zar. Bibire hoódde, "Ó bibi, tui kini gorí yiántu boc ni, tíya ni?" Ekka zirai dahá zar din di, óinor zila óile ekka aní fari né sai. Hom az hom óin loi no faille, rasta óile dahái dibolla manúic óile fai né sai. Buzá faijjó né no? Musa alaihissalame nizor bibire sóolot zagore félai giyé de kiyólla? Baiththá gorí hoódde no, giyé de kiyólla? Ede Musa alaihissalam saiyó óinolla zadde ede. Musa alaihissalam bole, "Zeto óinor dhahe dhahe za, óin bole eto eto dure zagói." Óin ki zagói? Musa alaihissalam tuta. Musa alaihissalam ki de? Tuta de maincóttu ki beci? Musa alaihissalam hoódde, Óin zeto dure zabi za, óinolla zeto raiccí loi zaiyum. No buzó? Añí onoráre lamba ói zargói hotá. Bil kissá muktasar, Musa alaihissalame óin lot fade eddúr zaibar deké de óin zoler de keñsa gasot. Ki gasot? Keñsa gas óileyo ze óibo, óin loiyum loiyum hoi. Zettót maze óin loibolla faárot tuilla tuçer goi. Kintu dhaka edde, "Ó Musa, tui aiccós de zaga yián beci pak zaga, zuta loi uçí no faribi, فاخلع نعليك. Zuta kúli fela." Mama, toré zettót aiccí, tui zeén hoós eén gorá no foribó né, kúlile kúli ói meri. Zuta kúli, óinor hañsé hañsé giyé ar óinor indi awaz ai. Allah Rabbul Alamine Musare hoódde, "إنني أنا الله." Ó Musa, añí de Allah. Añí beci deri zaibi de, tóile añáttu ziyán lagér, añí hoibolla somot don re. Ei yánti Allah Rabbul Alamine Musa alaihissalamore ki banai felaiyé? Nobi banaiyé. Ki banaiyé? Mato na bái. Giyé de kiyólla? Allaye zimma di felaiyé ibare nobir daitto. Allah formadde, "اذهب إلى فرعون إنه طغى." Ó Musa, Ferunnaré zagói. Haré za? Ferunnaré zai de hoódde, "Ya Musa alaihissalamor bouwottu ki ór? Solot zak hoçé? Fotót." Musa alaihissalame mone mone báfedde, "Allah, tui añáre Ferunnaré zaito hoór eri. Añár bibir obosta keén óibo, solot zakor obosta keén óibo?" Í Musa alaihissalame kúli hoór né náki mone mone hoódde? Dhoóñr maincór mojlisor maze zeéne mati no fare, ene monot guzore de. Musa alaihissalamor mone mone guzore din, Allah zate pake zane né? Mato na ze? No zane? إن الله عليم بذات الصدور. Sinar bútore ki óiye de ín zane de íbar nam hon? Musa alaihissalamor dilor bútore guzore dinor babote Allah Rabbul Alamine Musa alaihissalamore hoódde, "Musa, Musa, tor laçi asé de íba loi muúntu uggúa ze fattór dahá zar, fattór íbar maze bari mar." Ki mar? Bari mar. Bari maijje ar fattór ek forossá uçí giyé goi. Ho forossá uçí giyé? Ek forossá giyé goi, hoódde areggúa mar bari. Arek forossá giyói, areggúa mar bari, arek forossá giyói, hobar óiye? Allah hoódde areggúa mar bari. Sair bari mari, tin barir fore sair barir matát zai Musa alaihissalame deké de, e gadar bútore, e fattóror bútore uggúa gada, e gada íbar galor maze háil ker, taza ker. Ki ker? Ín deki Musa alaihissalame Allare hoódde, "Ó Allah, ar hoó no foribó." Ar hoó no foribó mane buijjó né no? Ki Allah hoódde, "Musa, añí Allah uibá wak, zibáye tin forossá fattóror bútore gadare háil ker hábai fari. Allah íbaye tui Ferunnaré zonor fore tor bibi de solore añí Allaye sóli no faijjum na." Fali faribó né no faribó? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Dabba ka mana ما يدب على الأرض, zominor uore za kissú soler, foran ola zedún jinis asé, beggúnor rizik har átot? Har átot? Añáráre faloiya yó hon? Hon ze? Allah. Ó Kutub Alom Baluali Thengali asó de rifuzi báiyain. Sim kard faloiya né náki Allah faloiya? Gesor thankiye faloiya né náki Allah faloiya? Ze? Allah faloiya. Allah hoódde bela, aiyó ze. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله. Allah formadde, duniyair maze zedún insán asé, beggúne kessú óiya. Kiyó gase faler hoór. Musolman beci né, beiman beci óiye duniyait? Mamato ín añí age kuththé anní onorálla. Zedún insán ólor bútottu, duniyair maze zedún insán asé, beggúnor bútottu en hodún manúic asé. Allah formadde, إن الذين قالوا ربنا الله. Niccoi, ó manúic, ze manúic óle en hoó ki, ربنا الله, añáráre faloiya Allah. Allah formadde, ó manúic, ze tará en hoó, añáráre faloiya hon? Mató na ze? Zagaye fale de no, hone fale de? Kemotaye fale de no, hone fale de? Doriyaye fale de no, hone fale de? Maa bafe fale de no, hone fale de? لا خالق إلا الله، لا رازق إلا الله. Rizik doiya Allah bade kiyó nai. پالنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں. Faloiya Allah bade kiyó nai, kiyó nai, kiyó nai. Asé né? Asé né re bái? Hóde Allah bade faloiya no táile Allah ye añáráre héngori dukká gorát diye, al gorát der, zal gorát der. Te Allah añáráre no faler de. Allah sailé fali fare né? Mató na ze? Só, añárar decór maze zun faik fucú asé, faik fucú lal goijjé né? Mató na ze? Biyane fozoror maze baháttú uñçala uwá háilla gorí neeli giyé goi. No ze? Gunar agat zaiyóre añárar dánor tara bañdí beccót. Añçur guca maijjé de eçé. Dán hodún zori narar tole fori no gil goi. Ínoré faigé. Allar diya nok loi añsuri narar tolottú dán ókkol neelai, háiyore fet borai, uñçala furai aner de, bahár maze asé de sólla. Faik fucú óle al goijjé né? Mató na? Fanmaicca, keti, zal, al, honókkan goijjé né? Bikac goijjé né? Ezulut, no buzzé. One es beçor thiya maijjé né? Free Fire kelaiyé né? Mei Chelsea Liverpool long, long goijjé né? Kissú gorá sára ze Allah zate pake faik fucúre uwaic raikké né? Rosule formadde, لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Buzái faijjí né, no buzón re? Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, Allare zeéngorí biccác gorá foré, éngorí biccác goittá bóli, Allah tuáñrare faik fucúre faba fana faito, faik fucú zeén beinna fozoror maze baháttú uñçala uwá háilla gorí neeli giyé goi, azi naiti zeén uñçala furaiya rizik hone diye? E Allah ibá añáráre yó fali fare né? No fale de kiyólla hoó faro na ze? Bái o dustó ar buzurgó, Allare biccác gorá homi giyé de tolla. Ek hotá, dusra nombor tar ekkán hotá hoiyí onora nai. Ke soó? Añára al gorí de diya, mane ze sac diya fore né? No fore? No fore? Foila hañra di, yar baade dui sac, tin sac di añtho mare, añtho mari baade abbar ar sac de, ar sac di baade abbar mudi. Edún kiyólla gorá de hoó ze? Kiyólla gorá de hoó fare né? Al sóat di din Allaye kiyólla sóat di de hoó fare né? Al sóiyore meçir bútore honó dán asé né sa? Dán asé né? Mató na ze? Engori sair các, fañs các di baade mudiyóre, kunhán kuri agagura bekkúa sailam, fai ham goríyore, kuna kuriyóre, saiyí de dán faiyí né? No fai. Fañs các di baade ebela ruide, rudi baade bái o dustó ar buzurgó, dán daito giyé rui de hániye ek ari, hániye ho ari, faito giyé de din ho ari bái, 100. No buzó Allah de, 6 bosór maze ere hono luwa aijjíl né dada tara? Hé? Nai, no accíl. No tái baade ek ari ruiyóre 100 diyé de hone? Allah. Ek ari ka diya báiye? Hoda arang diya bóli. Ó bonda, duniyar maze zen tui ek ari dán di 100 faiyós. Ó bonda, duniyar maze tui yó fañs ottó nomaz foribi, Romzanor ruza rakíbi, mace tin din Allar rastat zabi. Ek ari diyóre 100 fan, fañs ottó nomaz fori duniya bam bam 10 10 jonnot fabi. Alhamdulillah. Buzí faijjó né, no buzó onorare? E hotalla. Tóile bái o dustó ar buzurgó, añárare faloiya hon? De? Allah. Allah hoódde, duniyar maze beci insán ól asé, ze beci insán óle ek zok de añí Allaye faloiya hoiyóm, añí Allah nái uddúa buli hoó. Itarar hotá hoó no forer. Allah formadde, ó manúic ól ze tará añí Allare faloiya buli hoó, añí Allare, ze tará añí Allare faloiya hoó, Allah hoódde saiyó, añár hotá hoó zar main yián ze. Allare faloiya hoónor fore, summa istaqamu. Allah formadde, bonda, añí Allare faloiya buli hoi, tottú Allah dakar uore, Allah faloiya hoiyó de yíanor uore, tottú honikka tore laitto saileyó no lora foribó. Honikka laitto saileyó no lora foribó. Allah dakar uore estekamot táa foribó. Estekamotor mani, Allahil azim, yián beci beha lofz ze, onorare mui buzai diyum. Ke só ze? Ya uzu óiye né? Ya uzu óiye né? Ya óiye né? Ya óiye né? Ya óiye né? Ya kaya? Há? Tuni uggúa gañri, gañriyóre uzu goitté duk né suk? Matá no ze? Duk. Estekamotor mana, den dheikka, ban dheikka, fut dheikka, fosin dheikka, doin dheikka, utor dheikka, ek zorra hoó de uá, ek balure 70 issá gorí ek issá, honikka no elafan gorí thík uzu óiye de ibáre hoó de estekamot. Ibáre hoó de ki ze? Añí onorare buzáito saidde ki, ehón buzí faribá. Allah formadde, bonda, tui cúde añí Allare faloiya hoilé no óibo, añí Allare faloiya hoiyó de yíanor uore tottú thík uzu táa foribó. Thík? No buzó falla bái? Fastaqim kama umirta. Allah hoódde, ó nobi, Allar torfóttu onore ze ordar diya giyé, yíanor uore one thík uzu tákiba. Thík? Ayat íba nazel ónor fore sáhaba keram ókkole Rosulor matár maze dekédde, hokkán hokkán sul fager. Sáhaba keram ókkole dekí hoódde, "Ya Rosulullah, onor hañsé burai tezir sáte aiyér." Buijjó né no bá? One kene hára bura ói zor goi. Onor matár maze sul fajar gorí dahá zar. E hoi mottor Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, mui bura óiyum de no, shaibatni suratu Hud." Fastaqim kama umirta hoi ziba ayat asé sura Hudor maze, e sura Hudor ayat, fastaqim kama umirta hoódde ayat íbaye añí nobire bura banai felaiyé de. Añí nobire ki banai felaiyé de? Kiyá? Allah amore hoódde, ó nobi, añí Allar torfóttu onore zeilla ordar diya giyé, e ordar mutabek onottú thík ki táa foribó? Mato na ze? Uzu ói táka yián. Rosule hoódde, añí keéngorí uzu tákiyum? Dhen dhikka, ban dhikka, doón dhikka, utor dhikka, fut dhikka, fosin dhikka, honikka fura duwa no éla mangori kengori uzi táikkum, yiánor dhore añáttu báfite báfite ki fai giyé goi? Sób fai giyé goi de. Tóile bái ó, Allah faloiya hoi, Allah faloiya hoi de yíanor uore, Allah faloiya hoi de yíanor uore, thík uzu táka duk ne naki suk? Mató na ze, dukkór sáte tuáñttu sóijjo gorá foribó. Allah faloiya hoi de yíanor uore no lora foribó, yíanottú no lora foribó. Aziya añára zedún belure de fidi óite, belgole de Brazil foijjonto, sára biccór maze zedún musolman asé, añára musolman ólore Allah faloiya hoi de, yíanottú lari felaibálla fisali ducmon odún foijjé né? Waz añí ki hoiddé de onáttu buza foribó. Añára Allah faloiya hoiddé, Allah faloiya no. Falanaye fale de, en hoóibolla fisali añárar ducmon hodún laiggé né? Buzí no farór bálla? No lage? Saiyó, Allah hoó de bonda, tui añí Allaré faloiya hoiyós de, yíanottú lari felaibálla tor fisali ducmon ól thaime thaime, zuge zuge beci beci aibó, sais unor fisa foribi. Unor fisa foribi, sais. Aijja Arkanor musolman, belure de fidi de belgole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna añára zedún Rohingya musolman ókkole la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foronor fore añárare Allah faloiya hoi de yíanottú lari felaibálla añára hás gorí Rohingya ólor fisali ducmon beci foijjé né hom foijjé? No fore? Bái o dustó, ke só báiya? Ek góror maze bóle ola duaror maze uggwá usolang gas asé. Usolang gas íbar maze báttuaye baha bainde. Báttua bóle sinó né? No mato ká? Báttuaye ki bainde? Baha bainde. Añárar decór ola duaror maze hámaka eñça bani féla né? Eé? Eñça bani féla de ínor fúañti bát hodún zane? Ze? E ola duaror eñça bát háito aiyé de báttua une. Eñça bát háiyore fet bórai félai fare, ítarattú ar bili ili zai duk gorá no fore. Ei hísabe tará ítaró añ gasór agar maze ki bañdíyore? Baha bañdíyore. Thaime thaime eñça bát féla de, eñça banir fúañti eñça bát féla de, ín ai ai tará ki gorér? Zibon gorér. Hone? Báttuaye zibon gorér. Zaró ola duaror añ gasór maze báttuaye baha bainde, ítaró fua uggwá hefzóhanar maze fonná foré. Hoçé ze? Mató na ze? Hefzóhanat fonná foré de uggwá bicí bad din. Hefzóhanattú górot giyé ar maye, no buzó? Basón edde gala dúiyore eñça bani félaiye né? No mató? Eñça bani félaiye mottor, añ gasór agattú báttuaye lamiyore eñça bát háiye né? Hora bát háiye né? No mató? Háddin forinna fuaye deikké né? Dekíyore maare hoó de, "Ó ma, tui eilla eñça bani félaile báttua un aijja aiccé de náki futtu din aiyé?" Maye hoó de, "Fut, ín to añár añ gasór maze baha bainde de ítara bout deri ó. Añí eñça bani félaile ítara baá íba tuñí háiyore aste gorí ítara baá uçé goi de, hín futtu din eilla." Forinna fuaye hoó de, "Ó ma, thík asé tóile, báttua un añí dóri félai faijjóm." Íte Facebook saiyé, ki saá de fua? No mató? Facebook saá de fua, Facebook or maze báttuare, cíyari kurare, keéngorí holot féla dite deikké. Iín saiyóre, foinnafuaye bát duwa háiyóre cúndor gorí. Añárar decór maze hodún uñijja accíl deikkó né? No dehó? Doinor maincé uñijjare ki hoó? Doinor maincé song, song. Doinor maincé hoó de ki? Song. Uttoror maincé hoó de uñijja. Uñ loi ki goré de hoó sai? Kura sóiye, kuñri kura sóo nelaile, hawai nibo buli, uñijjar maze kura sóo bañdí ere ki de de? Adar de de, kúb de de. No buzó? Foinnafuaye uñijjar fuñdattú fúañr mazottú nailor rosí ekkán loi bañdí, ite olar duaror cére rosígan than gorí bói roiyé, uñijja bare engorí holai diyé, uñijjar muúntu húdun horra bát cíñi diyé. Buijjó né no buzó? Horra bát dekí báttua angazottú futtúrin lamiyóre hádi zabe. Aziya yó horra bát dekíyóre háibolla laimmé. Ekkú dhukút hái no dóre, ite rosí ki gorí diyé de uá? Namate. Óñc than gorí diyé de, kintu ki gorí diyé? Óñc gorí diyé mottor, uñijja fori giyé né? Uñijja foijjé mottor, báttua bútore foijjé náki baáre foijjé? Bútore foijjé. Bútore foijjé mottor fua duñrí aiyóre dóri felaiyé. Dóijje mottor báttuaye seé seé mater né? Seé seé mati ki hoódde bóle, hoói faróni? Ó e góror abessuwa, tor boór maze añára horra bát hái hái, bout din lóti tor boór angasor maze zibon haçar, tui kene aziya horra bát deháiyore añárare dóri felali, dóri felali. Hone hoódde? E tuáñr foinnafuaye eggúa ceer foredde bóle, خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Ó báttua, horra bátor lalsi goríyore tui uñijjar tole goillódde, añár honó kosúri nái. Tui zodi horra bátor lalsi no goittí buli, tottú hoçé gola no foittó? Uñijjat gola no foittó. Yá horra bátor lalsi gorí uñijjar tole goillós, kintu añár átot aiccós. Hotóm baade dór tole zabi, dór tolottú hotóm baade horiyat zabi, horiyattú hotóm baade feçot zabi, feçottú hotóm baade batrumot zabi. Thík né bethík? Há? Bái o dustó, báttuar zindigi zeén horra báte madhar gorí felaiyé, hótom gorí felaiyé, thík né bethík? Mató na ze, no buzó bálla bái? Báttuar zindigiré hótom goijjé kiyé? Mató? Ó Rohingya musolman, biccór musolman, añáráre faloiya hon? Allah faloiya hoi dinte. Duniyar maze ehón añáráre báttuar zindigiré zeén horra bát deháiyore hótom goijjé, Arkanor musolmanoré horra bát deháiyore imanottú hótom goittó saádde ducmon ól. Duniyar maze beci neeler né hom neeler? Añí eddur hoiyum de, oná buijjó né no? Bái, hoó foribó na? Há? Horra bát deháiyore uñijjar tole golai felaitó saádde báiyain, buzí no farór bálla. Saiyó, uñijjar tole golile zibon hótom né náki azad? Mató? Hótom. Báttualla horé gas bála né náki uñijja bála? Há? Báttualla angasor baha bála né uñijja bála? Mató na ze? Há? Báttualla angasor baha bála né náki uñijja bála? Há? Arkanor musolmanolla Arkan bála né Keneda bála? Mató. Arkan bála né Ostréliya bála? Arkan bála né Turki bála? Hon bála? Arkanor bahattú át duwaibolla, Beci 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 horra bát dawaiya neille. Inor fisa no foriyó, Allah faloiya hoi diyanor uore otol táko, no loijjó, no loijjó. Buzí faijjó né no óibo? Yiánottú no lora foribó. Allah sailé, ibá sóiya bái, añí onorare hoóir. Untí hon tará duñrai aner, Feroina duñrai aner, daibar rasta asé né? Be Feroina lockor iyót aigiyói ya, muúntu ki? Etún maze Musa alaihissalamor koume hoódde, قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Ó Musa, yáte dóra no háilam bálla. Feroina lou lockor hañsé aigiyói, muúntu doriya fori giyói. Yá hoçé zaiyum? Feroinar gulami goijjílam, bout bála accíl. Yá to tor hotá dóri gór bari félai neili ailam. Yáte dóra no foillám bálla. Musa alaihissalame hoódde, إن معي ربي سيهدين. Añáre faledde íba añár fúañti asé. Musa alaihissalamor fúañti honnúa bole de? Musa alaihissalamore faledde íba. Musa alaihissalamore faloiya hon? Mato? Muhammad sallallahu alaihi wasallamore faloiya hon? Añárare faloiya hon? Gura gura fuaindore faloiya hon? Musa alaihissalame hoódde, añár fúañti añáre faledde íba asé, íbaye niccói sayahdin, ehón rasta dahaibo ya. En hoibar fúañti hoódde be Feroina iyót aigiyói. Etún Musa alaihissalamore Allah hoódde, "E Musa, tor laçí loi bari mar." Ki mar? Hoçé? Doriyat bari mar. Bari marar fúañti fúañti. Bari marar fúañti fúañti. Musa alaihissalamor gucthí maze manúic accíl de 12 gucthír manúic. Ho gucthír manúic? 12 gucthílla bari maijjé de houwa. Uggúa bari marar fúañti 12 gucthílla 12 rasta Allah zate pake doriyar maze gorí di félaiye. Subhanallah. Ére bole ber sain buddíya. Thélatheli no de fán, thélatheli no de fán, buijjó né? Ibá e rasta ibá Abdullar gucthílla, ibá Abdur Rahmanor gucthílla, ibá Abdul Monnanor gucthílla, ibá Abdul Munafor gucthílla, ibá Abdul Hannanor gucthílla, ibá Abdur Rohimor gucthílla, ibá Abdul Korimor gucthílla, ibá Abdul Halimor gucthílla. Ki likká likká? No mate wa. Sain buddíya, thélatheli no de fán. Hé, ibá bái añí zaiyum duda. En hoói no, hoóa no faribán, ekkuare ki diya? Sain buddíya. Musa alaihissalamor gucthí, ze gucthílla rasta zibá Allar diba bái bekkún doriya farai giyé gori no za? Farai faijjé né no fare? Allar modot aiccé né? Ze Allaye Musa alaihissalamor gucthíre doriya far gorai fare, Allah ibá ehón asé né? No mate wa. Asé né? E Allah ibá añára Kutub Along óite Bácon Cóor foijjonto ze 12-14 lak Ruáingga gos sára tos sára así, e Allah ibáye añárare ehóno sázo saman sára Arkanot foóñsai fare né? Foóñsai fare de íbar nam hon? Allah. E Allar uore bórosa goró, Allah faloiya hoiyé de ín di no loijjó, horra bát dá hádde, añçá bát dá hádde, unor fisa no foijjó. Thík né bethík? Añçá bát dá hádde unor fisa no foijjó, horra bát dá hádde unor fisa no foijjó. Hare faloiya hoiyé? Allah ze faloiya hoiyé, e Allar uore ki táko? No mate wa. Otol táko, no loijjó. Hodún no loille keén óibo? No loille saiya. Allah formadde, "تتنزل عليهم الملائكة." Allah formadde, bonda, eilla Allah faloiya hoiyé de yíanor uore tui zodi otol gorí táki faijjós de óile, tui bonda moribar somot maze Allah zate pake tore jonnotottú barai loibálla, asmanottú Allaye tore barai loibálla 500 fírista di fetháibo. Alhamdulillah. Añára mori gele añárare barai loibálla asmanottú fírista hodún di fetháibo? Hocót? Unai ki hoibo? No buzó? Dula rangar talattú Cér fori fori dular fatiye barái no mane né? Namato ba. Ére ki hoó? Dulabái, no dhoraiyó, no dhoraiyó. Dulahin tuáñr entezarot asé, tuáñr maa bafe tuáñlla entezarot bóriye, tuáñlla menne sazaiye, perecán ówa no foribó, hone no? Eilla Allah faloiya hoi, otol táikke de manúic ibá moronor fuañti fuañti 500 forictá asmanottú manúic ibáre estekbal goríbolla, kurusu goríbolla, welkam dibolla, barái loibolla ze hocót forictá aibó. Unaye hoibó de, "ألا تخافوا", banda no dhorais, "ولا تحزنوا", perecán no óis. No dhorais. Amar to kaze kiyó no óis. "وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون". Ó banda, toré moloi óle waz gorí gorí, cíllat geri diyé, amir sáb óle fozail fori fori, toré ze jonnotor ekkán wada dil duniyair maze maincé, no de? Añára moloi sáb tara, incállah, iman loi mori faille jonnotot zaiyum, no hoór? Mato na bái, no hoór? Ze jonnotor toré wada dil, jonnot yíanor kúckobori hásel gor. Jonnot yíanor ki hásel gor? Kúckobori hásel gor. Ze jonnotor añáráre moloi sáb tara wada der, jonnot yían, mane, ehón duniyair maze bóle, hotá no buzó de? Duniyair maze bóle beci ókkolottún bare tuañgor asé de manúic íba óilde Amerikar. Hoçiyar ze? Sára duniyar ek nomborot tuañgor asé de íba hoçiyar? Ítar nam Elon Musk. Ki Musk? Elon Musk. Íte duniyar ek nomborot tuañgor né dui nomborot tuañgor? Mato na ze? Ar uggúa bóle dui nomborot tuañgor asé, dui nomborot tuañgor ma hozzon asé? Ére uggúa Indiyar asé, Mukesh Ambani bóle nam ítar. Dui nomborot tuañgor, ek nomborot tuañgor zetará asé ítara nam hoilam, raikkó. Ehón duniyar maze ek nomboror bilding asé bóle Dubaiyot de, Singapurot. Dubaiyot de kiyór? Mato na ze? Duniyar ek nomboror bilding asé de Singapurot de, Dubaiyot. Ek nombor tuañgor asé de hoçé? Amerikat. No buzó bálla? Moloi sáb tara gorib guruba manúic ólore waz hoi hoi ze jonnotor wada der, ei jonnot hoddiyán Singapuror bildingor dulibó na? Yáttu bare niróc óibo né barik óibo? Hé? Elon Musk e ze bilding bainde yíanottu bare barik óibo né hom óibo? Kiyá en hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayet gorer, "Ya Rosulallah, duniyar mohlukat ólore ki di banaiyé?" Hoóde, "من الماء", Allah faní di banaiyé. "ما الجنة وما بناؤها؟" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu fusár lodde sáhaba ókkole, "Ya Rosulullah, mohlukat ólore faní di banaiyé buzí faillám, jonnot hoódde yían ki jinis, jonnotore Allah ki di banaiyé?" En hoiyé mottor Rosulullah formadde, "لبنة من فضة ولبنة من ذهب." Rosulullah formadde, jonnot hoódde yíanor Allah zate pake banaiyé de ki di hoi faro né? Ekkán bóle cúnar it, ekkán rufar it. Jonnot hoódde yíanor ki it? Singapuror bilding cúnar né náki meçir? Mato na ze? Dubair bilding ze it di bainde, ei it ín meçir it né cúnar it? Aijjó duniyar maze cúnar it di bainde de bilding asé né? Há? Jonnotor bilding meçir it né náki cúnar it? Mato na ze? Cúnar it, ekkán cúnar it, ekkán rufar it. Duno itor maze lagibálla ze cemot de, cemot bóle, "وملاطها المسك الأصفر". Duno itor maze ze lagibálla cemot de, cemot óibo de mucke asforor. No buzó bálla ze, "وتربتها زعفران". Jonnotor bildingore ze balu di makibo, balu óibo de mucke zaforanor. Jonnotor bildingore ze konkor dibo, konkor óibo de lulu. Hasaba wal lulu. Lulu fattoror konkor, mucki zaforanor balu, no buzó Allah de mucki asforor cemot, ekkán cúnar it, ekkán rufar it di, jonnot, mucki asfor, mucki zaforan, lulu hoddin, funni di dekkí né? Mato na ze? Uggúa lulu loi bóle hát decor dón loi fuan. Uggúa lulu loi, hó decor dón loi? Hát decor dón loi, doulot loi fuan hoódde, héilla lulu fattór diyére, lulu wal yakut. Yakut hoilé buijjó né, dón, dón. Héilla lulu yakut fattór di baindé dé, no buzó Allah de. Ikká só, ar ikká só abar. Jonnotor it ekkán kiyór? No mato. Ekkán cúnar, arekkán kiyór? Rufar. Cemot ká? Noi. Mucke azfor. Mucke? In funni de no diki. Wa hasaba wal lulu wal yakut. Jonnotor bil konkor, bañdíbo de konkor asé de uá, konkor óibo de lulu di yakut fattoror. Jonnotor bildingore bañdíbo de ze balu asé konkor, konkor balu, balu óibo de mucke zaforanor. Ekka ekka dami óibo né beci dami óibo? Hoda bazi illa dami jonnot óiye ri, yián añí lot no faile ka, ere zaire mori gilói ka. Cúnar it di, rufar it di baindé dé jonnotot gólonor fore mora foribó né? Ze? Iza dakhala ahlul jannatil jannata. Jonnot ola jonnotot zonor fore yunadi munadin. Allar torfóttu dhak mari mari hoói dibo. Ki? Anna lakum an tahya fala tamutu abada. Ó jonnot aicó de manúic ókkol, aijja lóti ziyata táiba, ar no moriba, alhamdulillah. Jonnotor maze moroni nai. Mora no, gúm uddá jonnotot gile gúm za foribo né, hoó sai de? Ó, bazi ókkol, no hoói no faro. Há? Abar ikká só, jonnotot gile gúm za foribo né, hoó sai? Há? An-naumu akhul maut, fala yanamu ahlul jannah. Rosule formadde, gúm hoó diba bóle moutor bái, gúm hoó diba moutor bái, jonnotot zaibo de manúic ókkolottú gúm za no foribo. Alhamdulillah. Ki uddá nai? Gúm uddá nai. Moramori asé né? Hoó de moramori nai, gúm nai. Ke só? Ó. Alajjo. Aha, báiyo. Hoto no moillum. Ere bade mane hoto murubbi ókkol. Bade murubbi ókkol asé de. Górot gele bouwe getgera, mosjidot gele imam sábe getgera, bazarot gele sodor ókkole getgera. Fara górot boli zaire natiyain gura gura fuain ódun sokka kéla de une getgera. Besara buró ói giyói, boc beci ói giyói, ziyót ziyót háñce, lettua féla. Há? Biyaram óiye, diabetes, pressure, malaria, pneumonia, bera di besara. Híba moribálla hodún magir aram óiya. Rosule formadde, bonda, jonnotot gele no moribi, no buzó Allah, bura ówa foribo né? Há? Rosule formadde, "Wa anna lakum an tashibbu fala tahramu abada." Ó jonnot aicó de manúic ókkol, aijja lóti juan táiba, ar tutele bura no óiba, alhamdulillah. Jonnotot gele ki óni nai? Bura manúic jonnotot zaibo né? Há? Moli sáb uggwá waz goijjé bóle bura manúic jonnotot no zaibo. Te bura manúic uggwá tiya hoódde bóle, "Moli sáb, bura manúic jonnotot no zaibo?" Ó no zaibo. Éilla óile tui hoicca fuaindóre gorgói ni waz. Añára jonnotot no gelé tor waz ká fúna foribó né, hoi giyói. Jonnotot bura manúic zaibo né? Ze? Jonnotot gelé bura no óibo. Hoóde bura no óile thík asé ri. Biyaram óibo né? Há? وأن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Ó jonnot aiccé de manúic ókkol, aijja lóti juwan táiba ar bura no óiba, yar fore aram táiba ar biyaram no óiba. Alhamdulillah. Ki óni nai? Bura óniyo nai, biyaram óniyo, mora óniyo. No morile, bura yó no óile, biyaram ó no óile, zedin mone hoó edin faiyum né? Há? وأن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا. Banda, nemotor maze zedin mone hoó edin fabi. Allah hoóde Kuran pakot, ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم. Jonnotor maze gele bondattú zedin mone hoó edin faibo de yíanor nam bóle ki? Mató na ze? Jonnotot gele kéti gora foribo né? Duan gora foribo né? Sáhaba uggwá furi fusal de, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, jonnotor maze bekkín faibo, hoór añí gura sóri faijjum né?" Sáhabaye hoódde, "Ya Rasulullah, añí gura sóri faijjum né?" Rasul aláihis salame hoódde, "E sáhaba, gura zodi hámaká tottú soittó mone hoó, Allah tore surot gorí dibo, alhamdulillah. Kintu duniyar gura sóriballa ere mone no hoibo." Ar guri hoódde, "Ya Rasulullah, inti no, añí kéti gorí faijjum né re?" Rosule formadde, "Ó mor ummot, tottú zodi hámaká kéti goittó mone hoó, goríballa tore suzuk dibo, kintu kéti goríballa mone hoibo né?" Mató na ze? No. Ehótalla bái o dustó, jonnotot gele ما تشتهي أنفسكم. Ze mone hoó en gorí faribo de, yíanor nam jonnot. Yíanor nam ki de? Ó Allah, ekkán hotá yían fúrai diyum zaiya, 11:30 baizar goi. Ekkán hotá mone raikkó zonora. Zamai eggúa bóle óurot beraitó giyé. Notún zamai. Óurot beraitó zadde. Sinir zilabi loiyé azzer, miçar zilabi loiyé azzer. Buzá faijjó né hono óibo? Bakgula loiyé sairgúa. Hoba ze? Sairgúa. Forota loiyé sairgúa. Bekkún mili 200-300 tiya aiccí diri. Ar uggúa bóle sokelet mithair bandi loiyé gura fuaindólla. Iín loi zamai óurot ki giyé? Notún zamai óurot beraitó giyé. Óuror maze bicí tuangor. Ítarar maze gorur hámar, kurár farom, masór fozet, no buzó? Sá kung, Allah kung, se sain, ate sain, nari sain, mobail sain, bekkún furai ítarar maze duandan. Zamai giyé de yían hóbor faibar fúañti fúañti hámarottú ene háñci sólok guáni zorai di félaiye. Kurár faromottú zetó dhoilla kura asé, bekkún aní ere rus goijjé, durus goijjé. Masór fozetottú zal mari mas tuli, zetó dhoilla mas asé, zetó dhoilla búinne. Halisar gudattú zal mari tuli, halisa búinne. Ín hoto dhoilla goijjé hísab nai. E tunot óriye zaiyóre óuroré hoódde. No buzó, zamair óriye eri. Óriye zai óuroré hoódde. Zamailla háñci sól zorodde. Hé? Kura rus gorot, durus gorodde, dim frai gorodde. Zetó dhoilla hórul mas, datina mas, kural mas, guilla mas, baila mas, fangás, magur, fitkala, hala dara, suá isa, bodal isa, tenga isa, hala isa, zetó dhoilla mas asé bekkún búna ódde, zamaiye sáat kenne saiyó na? Hone hoódde? Óre, óre hoódde zamaiye sáat kenne? Hoódde sini zilabi azzer, miçá zilabi azzer, uggúa mithár bandi. Há? Ín dikí ainné dé. E hoiyé mottor uore hoódde, tor dhoilla niróc maincór zerfua ham gorí añár zibonor maze añí cánti no fai. Aijja yó tui añáre beizzot goittó soódde. Tui to añár laikká no. Zamair sáha saiyódde tu, sini zilabi. Ín nuanti keén goittí hoó? Hone hoódde? Ín nuanti keén goittí, zamai félai dibattí né? Zamaittú sáhat ana fore náki zamai sáhat? Há? Ainne din beci óiye né hom óiye? Beci óiye, nuanti yó zamaire félai di fare né? Kiyá? Ki dei? Zamai dei, zamai aine sáhat, zamai kúde sáhat, zamaittú ki lagbe na? Sáhat lagbe na, sáhat no lage? Zamai óile óiye, kissú no lage, thík né bethík? Há? Añára jonnotot zonor fore, no buzó, añárattú amol beci né hom? Ebbe hom, cúkkuare duri hát, miçá zilabi. Miçá zilabi azzer. Miçá zilabi azzer. Há, cúkkuare duri hát asé de juma. Dui idor duri hát, sini zilabi. Sini zilabi azzer, miçá zilabi azzer. Fañs wokto nomaz asé né? Nomaz to nai. Fozoror nomaz hoçé? Fozoror nomaz hoçé? Gumot. Zuhuror nomaz hoçé? Sokka kelat. Asóror nomaz hoçé? Bol kelat. Mogoribor nomaz hoçé? Ga duwat. Ecar nomaz hoçé? Net tanat. Iye. Kintu ki asé? Sini zilabi, miçá zilabi dhoil. Sini zilabi asé hor hát? Tin. Cúkkuare duri hát. Miçá zilabi duri hát, sini zilabi hor hát? Dui idor dui nomaz hámaka foijjé de no né? Yar fore mithár bandi asé uggúa ogona. Ki? Mamma moijjíl de edin. No buzó Allah, sura Yasin foijjílam. No buzó Allah, ze handilam, zikir goijjílam. Edin ebbe tekka matattú no loilam. Ibá mithár bandi. E ki bandi? Mithár bandi. Amol beci né hom? Há? Zettót amol hom ónor baade yó bondare Allah zate pake duniya 50 100 jonnot. 72 gabó 80,000 hadem, 60 mail, 60 mail bilding der. Allah zate pakore forista ókkole hoibo, Allah, tor bondare tui edin dódde ítar amol saiyó né? Allah hoódde, bonda, ó forista ókkol, añár bonda íba jonnotot aái faijjé né hoó? Mato na. Mato na ze. Zeén óibo, jonnotot aiccé né? No mate. Zamai né? No mate wa. Ki né? Ó bái, no matiba? Ki né? Zamai. Zamai óile óiye, ki no lage? Bonda, jonnotot zai faijjó de óile óiye, amol hom óile goi. Allah formadde, "نزلا من غفور رحيم." Zeilla hoóre zamaire sáat uzu no sa. No buzó Allah ze, sáat uzu sáat dile, uggúa cída gura zorai, alu gula kuñát mari dile ói zagói. No? Kintu óre ki no sa? Mato na ze, sáat no sa. Zamailla nizor torfóttu báñdi mehmandari gore. Allah formadde, bonda, tui jonnotot zai faijjó de óile óiye, añí Allattú tor amol no laibo, tor amol uzu añí no saiyum. Tui zodi zamai boni faijjó de óile, duniya bam bam 10 jonnot fabi. Alhamdulillah. نزلا من غفور رحيم. Nuzulan ka maána, وهو ما يعد للضيوف. Ó hána zin mehman ókkololla toiyar gora za. Mehman ókkololla hána toiyar goijjé de zamailla, zamair sáat uzu saiyé náki, zamai uzu saiyé de? Há? Ehótolla bái ó. Bái, ei Allar mehmandarir bútore goli faribálla, duniya bam bam 10 jonnot faibálla, cúnar iddiya, rufar iddiya, baindé de bilding jonnotor inor girós boni faribálla, Allah dhak hoiyar uore otol táka foribó náki loriba? Mato na ze. Loijjó de óile faiba né? No faiyó. Hálate añí onoráre, العاقل تكفيه الإشارة. عقلمند کو اشارہ سے کافی ہوتا ہے. Akolmonor icára goille kafi ói zagói. Añárar hálotor tokaza loi, ehón añára bicí nazuk hálotot ai foóñsi ai. Añáralla 1S bet hoi, no buzó bálla ze Free Fire hoi, sokka kela hoi, no buzó Man U, Chelsea, Liverpool hoi, no buzó Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr hoi, no buzó, zeto dhoilla jinis ókkol neelaiyé, mobail neelai din bekkín, Allar bondar Allattú duri goríballa. No buzó bálla ze, e hotalla, Allah faloi asé dinti, bilkul no lori, estekamotor sáte ham goríballa. Mesal dóro, toboligir jomator sáñti báiyain aiccé. Mouka faiyí cilla eggúa hádilam, górot zaiyóre cilla bát tuli aiccí. Óibo na? Mató na ze, etolla añí bicí hoi. Ó báiyain, eçé kembot aiyóre jubba gaat dór, thík asé. Decót gele jubba íba raá foribó náki félai diya foribó? Eçé añára hédin nai. Añára hon zagat no hoiyum. Añár dháke mikká uggúa fua, foicca fua. Cilla, tin cilla háçer. Ettunor maze ítattúre dhata maitto, abar de adá cilla háçar maze. Dhata maitto aiccé de, zar de ítar zaimot dari nai. Gonji gaat di, bazu gaat diya fua. Saidde adá cilla háçattún, der cilla aní goi etunot eriya. Aró der cilla háça foribó ya. Etunor maze te mahallat aiccé de, fothó maitto aiccé de, giya uwa dhata maitto aiccé de, edde, alhamdulillah, jubba gaat diya, matár maze fori, zaimot dari aigiyói. Tite añálla mulot goijjó, mulot goijjó, añá hoódde, "Ottu, cilla háitto jubba gaat diyo, thík asé, jubba íba raái faribi né?" Honó cilla háçi baade, dui sátta baade tor jubba honó mosúdor zolot ói zaiboi né? Mosúdor, ya bicí cilla háitte de fuainde jubba hoçé eri? Mosúdor zolot eri. Íba Allaré gosá di félaiye de jubba. Íta ar mosúdor no óiye. No óibo. Zeén cilla háitto cillar uore otol táa foribó. Tin din na foitto maze maze zar. Biyaram óile zaa foribó, no óile zaa foribó. No buzó bálla de, otolor sáñte goró. Estekamotor sáñte goró. Cilla háçor estekamotor sáñte háço. Dawotor ham gorór estekamotor sáñte goró. Fañs ottó nomás forir estekamotor sáñte foró. Fon maijja musolli no, mone hoór zaiyum nomás foitto, mone no hoór no zaiyum. Éilla no, estekamor sáñte goró. Allah faloiya hoódde inti lari félaibolla saádde, ze ducmon ól asé, ducmonoré no acaiyó, ducmonor musai meçi maró. Ducmonor musai meçi maitte Allah faloiyar uore ki táa foribó? Otol táiyore Allah more onoráre Allar gulami bicí bicí goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.